Gak apa-apa, Mas. Biar pelan asal selamat. Selamat sih selamat, kapan nyampenya? Ya masih lama, orang masih jauh. Ya udah kalau masih jauh cepetan dikit. Bukannya saya nggak bisa, Mas. Tapi saya sayang pelek saya. Emang pelek baru? Bukan. Kemarin saya pakai pelek baru. Tapi ngajar lubang, terus bengkok. Saya pasang lagi pelek yang lama. Ya, Pak. Kenapa, Pak? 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 Kenapa, Pak? Halo? Halo? Pak? Masya Allah. Kenapa, Kang? Nggak tahu, Mot. Bapak saya tadi nelpon, tapi tiba-tiba HP-nya mati. Berangkat. Jam dinding. Oi. Bu, jam dinding, Bu. Bu. Jam dinding. Oi. Oi. Aduh, kemana sih ini? Maaf, Bang. Hati-hati lain kali kalau bawa motor, Bang. Ya maaf, saya buru-buru. Berangkat. Jam dinding. Tis. Ya, Pak. Tolong. Ya, Pak. Pak. Masya Allah, Pak. Bapak di mana, Pak? Bensinnya habis, Bang? Enggak. Lah, kenapa kok pelan banget jalannya kayak keong? Maaf. Kenapa, Mas Pur? Naik motor itu pelan-pelan aja, Mot. Gak usah ngebut-ngebut. Bilang aja Mas Pur takut peleknya bengkok lagi. Kok bisa-bisanya sih, Pak, kekunci di kamar mandi? Elu, Bapak juga nggak tahu atuh, Tis. Tahu-tahu pintunya susah dibuka. Muter aja, muter terus. Terus kenapa handphonenya mati atuh? Habis baterainya, Tis. Masya Allah. Ah, untung aja masih bisa nelepon. Terus itu pintunya gimana? Gampang. Nanti Bapak minta tolong sama Babeh. Emang Babeh bisa benerin pintu? Bukan, Bapak mau minta anterin, beli gagangnya aja. Biar Bapak yang benerinnya mah. Emang Bapak bisa benerin? Ulu-ulu apa yang Bapak nggak bisa benerin, sok? Kipas angin? Sepeda? Blender? Tip? Ya, nggak gitu juga kali, Mas Pur. Apa? Nggak usah dilatih terus. Sepi amat, Mot. Tisna kemana, Mot? Tadi ada Kang Tisna. Terus buru-buru pulang. Ngapain? Nggak tahu. Tadi panik pasti telepon bapaknya. Pak Odi kenapa? Nggak tahu. Tadi sih minta tolong pasti telepon. Minta tolong gimana? Nggak tahu, Mas Pur. Jangan bohongin gue lu. Beneran, Mas Pur. Ngapain saya bohong sih? Batal puasa aja. Ya buat ngebohongin gue lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Pak? Ini, Bu, saya jualan jam dinding. Jam dinding? Iya, Bu. Mas, pelan amat sih. Gak apa-apa, Mas. Biar pelan, asal selamat. Selamat sih selamat, kapan nyampenya? Ya masih lama, orang masih jauh. Ya udah kalau masih jauh cepetan dikit. Bukannya saya nggak bisa, Mas. Tapi saya sayang pelek saya. Emang pelek baru? Bukan. Kemarin saya pakai pelek baru. Tapi ngajar lobang, terus bengkok. Saya pasang lagi pelek yang lama. Ah yaudah buruan dikit, saya capek, pengen cepet-cepet nyampe rumah. Lagi. Lagi. Mahal amat. 20.000 aja ya. Ya ampun. Jangan nanti naikin dikit lah, Bu. Itu juga udah kemahalan. 60.000 deh. Nih saya kasih baterai cadangannya nih. Enggak. Udah. 25.000 aja. Mau nggak? 25.000 buat ongkos capek jalan kaki aja kurang, Bu. Ya, siapa suruh jalan kaki? Ya udah deh, Bu, 40.000 aja biar balik modal aja. Kagak mau. Ini juga saya kagak tahu beli buat apaan. Udah, kalau mau 25.000. Ya. Belum boleh tuh, Bu. Ya udah, makasih. Bu. Mau? Bukan itu, jam jangan dibawa. Astagfirullahaladzim. Mari, Bu ya. Jualan jam ya, Mak? Iya. Jam dinding? Lu perlu? Enggak, Mak. Di rumah juga udah ada satu, udah cukup. Iya, Mak juga mikirnya begitu. Tadinya sih mau beli, cuma buat beramal doang. Tapi mahal. Iya, Mak. Kalau mau beramal tapi nggak ikhlas juga percuma, Mak. Betul? Betul. Pak, itu bubur kacang hijaunya udah mateng. Masa, Mah? Iya. Kayaknya baru sebentar. Sebentar gimana, toh? Kan udah dari tadi. Ah, baru sebentar, Mah. Papa nggak percayaan amat sih. Makanya dicobain dulu kalau nggak percaya. Batal dong. Loh, maksudnya dicek udah empuk apa belum. Mama aja dah. Mama udah ngecek, makanya Mama bilang udah mateng. Sana toh, Pak, mbok dicek. Iya. Pulang, Bang Ojak. Pulang, Mbak Yanti? Iya, udah sore. Mau masak buat bukaan, Bang Ojak. Oh. Mari. Iya. Oh iya. Mbak Tati belum masak buat bukaan, Bang Ojak. Oh, iya nggak apa-apa, Mbak. Oh iya. Mama nyuruh Bang Ojak nganterin kue. Iya, tadi udah telepon. Iya. Oh iya. Apalagi, Mbak? Mau udah nungguin di dalam, Bang Ojak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama amat lu ngobrolnya. Kagak ngobrol, Mak. Cuman tadi ditanyain. Alah udah, ntar aja. Ini aja dulu nih. Iya, Mak. Anterin ke rumahnya Pok Jum. Pok Jum? Iya, Pok Juminten. Lu udah pernah ke sono kan? Di Rawa Bebek 13. Ojak lupa, Mak. Lupa? Udah tua lu? Udah pikun? Yang mana ya, Mak? Emang ada alamatnya, Mak? Lupa. Pak, itu ketan hitamnya nanti lembek loh. Lembek kenapa? Ya kematengan, piye toh? Kagak, Mah. Baru sebentar kok. Baru sebentar gimana? Itu kan tadi bareng sama bubur. Kagak, belakangan, Mah. Belakangan gimana toh? Wong itu tadi bareng sama bubur. Belakangan. Udah, Pak, cek dulu aja. Apa sih nih kamu? Bangun-bangun udah nyuruh-nyuruh Papa. Bukannya nyuruh, Pak. Tahu nih si Bobby, puasa-puasa kok malah tiduran terus. Kok jadi Bobby sih?